Það er kannski eftirminnilegasti leikurinn þegar við spilum við Bosníu í Sarajevo og þetta var bara stríðinu þannig að var nýlokið og við keyrðum hérna fórum í eftirminnilega rútuferð það var búið að sprengja brýrnar yfir stórfljótin þannig að við þurftum að keyra rútunni svona út á planka sem svona lítill bátur fórum með yfir ána og þetta var ekkert opaslega notalegt sko því blokkin var svona fastur eða pramminn fastur og rútan þurfti að bakka og keyra fullu út á pramman til þess að koma honum pramanum út á ána og síðan var lítill bátur sem fór með pramman yfir og þar byggðum við ykkur 2-3 tíma í ykkur landamæri eftirliti og keyrðum síðan loksins til Sarajevo og hérna og borgin var eiginlega bara sundur tætt, sundur skotin þegar við komum hana og ég held að þetta hafi bara verið eitt fyrsti leikurinn sem Bosnía spilaði sem landslið og hann að móttökunum var alveg frábærar og stemningin í borginni, maður fann það alveg að þetta var alveg frábært að vera hann að maður búin að lesa þetta í fréttunum árin og undan hvað þetta fólk var búið að þjást og síðan að sjá þetta svona með eigin augum og var eiginlega bara alveg ógleymanlegt og þeir voru strax með hörku körfuboltalið eins og öll þessi Balkanlönd eru, þetta bara ótrúlegt, eins og Svartfjallaland núna veist, þeir kljúfa sig frá Serbíu endalega hvað fyrir 2 árum og eru orðnir bara þetta betri korfbóltaleikinn í Evrópu strax búin að vinna alla leikinn í riðlinum að ég held og hérna verið sig stóru Serbíu í Serbíu sem náttúrulega magna og hérna þess vegna verður þetta alveg óbúslega tækifæri á laugardaginn að koma að sjá kannski er þetta eitthvað sögulegt að gerast þannig og við erum að sjá frábært korfbóltalið vera til og mann hlakka til að sjá þetta á laugardaginn.